Nɛmɛ ɛ urgent message mi wee kɛn weri diaal. Di yɛn diaal run pal piny kɛ liɛŋ juath ɛmɛ. Ji̱n gua̱a̱th ɛmɛ ni go̱o̱ri jɛn ɔ deri channel ɛmɛ, deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, deri subscribe. Kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a ci bä kɛ ji̱ kɛ pɛth gua̱a̱th ɛ dan pay la rɛc ban mi dan lɛr rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛɛl. Tëëkɛ jɔm mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ governor duŋ SPLM-IO Kɛc Ŋuth. Tëë jɔm mi ca lat mi ca announce ɛn ɣöö Kɛc ɛ ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱n 2026. Ɛ jɛn ɛ cɛ bɛ te raar wec. Jɛn ɛ bɛ te rɛy wec. Ɛ jɛn ɛ bɛ te rɛy wec kä Malakal town. Ɛ jɛn ɛ kä bɛ lat ɛ bɛ jɛ tok thi̱n rɛy muktabädɛ. Nhɔk ji̱ SPLM-IG jɛ kiɛ ci kɛn ɛ nhɔk. Mi lo̱k SPLM-IG governor ɛ dɔl ruɔt wëë jɛ nhɔk kiɛ lo̱k ɛ jɛ. Ɛn decision ɛmɛ mi cɛ mɛk ɛnɛ kiɛ mi cɛ mɛɛt. Yɛn rat ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ kɛ thuɔ̱k pay kɛl ɛmɛ mi ti kɔn thi̱nɛ. Kɔn walɛ cäŋ kä rɛw kä pay kɛl ruɔ̱n 2026. A jɛn ɛ cä thil option dɔ̱diɛn. Kä ɣöö bä wec ɛmɔ mi cɔal kɛ Malakal bä jɛ kɛp. Kä bä dɔɔl ɔ rut bä jɛ joc rɛy wec. A jɛn ɣöö dɔɔl ɔ rut bɛ la ram mi bi te rɛy kä Malakal kiɛ kä Upper Nile State kiɛ bɛ jiɛɛn bɛ wee kä Juba. A lo̱ ci governor. Ram min governor in ba ŋic bɛ la raan SPLM-IO rɛy wi̱c in wanɔ kä Malakal. A jɛn mi cɛ nɛmɛ ɣöö go̱rɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ bɛ rɛy wec kä Upper Nile kɛ ɣöö tämɛ cɛ jɔɔc. Ɛn dɔɔl ɔ rut wa mɛ lɛt ɛ ci kui̱ malkä. Nɛmɛ jɔmɛ dee yɛn a liŋ kɛ mi naan ca lat Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn bia liŋ ɛn mɛni. Nyuakɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Jɔwä mɛ bɛ kä governor duŋ SPLM-IO Kɛc Ŋuth. A jɛn ci nɛ dɔɔl ɔ rut ci nɛ go̱r rɛy wec kä Malakal kiɛ kä Upper Nile. Nyuakɛ jɛ kɛ nɛy diaal kua channel kua support kua subscribe. Kɛ ɣöö bia lɛ diaal bin kɛ cua liŋ kɛ gua̱th dan pay kɛ cop kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ mi lɛ leth mi pay tuɔɔk.